إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله وخيرته من خلقه، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأوصيكم أيها الإخوة المسلمون ونفسي بتقوى الله الجليل. اتقوا الله عز وجل وأطيعوه حبا وإجلالا وطمعا في ثوابه وخوفا من عقابه، فهو الإله الذي تعبده العباد محبة وإجلالا وتعظيما، فيجب على العبد أن يحبه غاية الحب ويعبده وحده لا شريك له. ومحبة العبد لربه لها علامات تدل عليها. يقول الله عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. En yetti Allahu azza wa jal, en ɗo tora mo o walla en haa yaakeeji men, o yaafana en zunuubaaji men. En ɗo tora Allahu azza wa jalla reena men sharru nafsu men e kalluɗe kuuɗe men. Mo Allah handiti walaa majjino mo Allah handiti en. Mo Allahu azza wa jalla majjini walaa handiti mo Allah rewni be majjineego. En ɗo seedi walaa deweteeɗo be goonga sinaa Allahu azza wa jal, o gooto, walaa kawtiɗɗo haa waadewal maako. Kanko laamu woodani, kanko yettoore woodani, o timma bawɗeejo dow kala ko ɗumejum. En ɗo seedi annabiijo maako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɗum jeyaaɗo maako, ɗum nelaaɗo maako, ɗum giɗo maako, ɗum beldiɗɗaawo maako, ɗum suftaaɗo maako haa takle maako. Allahu sala dow annabiijo Muhammad e dow aalo'en maako e sahaabo'en maako e mo tokki sunna annabiijo haa nyande darngal. Allah wi'a onon nuɗɗinɓe Allahu azza wa jalla, hule Allahu azza wa jal. E wi'e konngol paandingol. To on waɗi banni may ɗo, Allah ɓaŋgiiɗo may o wo'inanan mon yaakeeji mon, o yaafanan mon zunuubaaji mon. Ko mo ɗowtani Allah be nelaaɗo maako, haqiiqa on may kaw tine, tine mapindiijo duniya be laahira. Ɓaawo ɗon, ɓurduɗum saawugo bolle pat deftere Allahu azza wa jal. Kanda ɓurduka ɗum kanda annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko ɓuri hallugo ɓii Aadamaajo rewirta Allah, o rewira Allah be huunde nde fuɗɗaande nde walaa haa diina. Kala huunde fuɗɗaande haa diina pat innde maare ɗum bid'a. Kala bid'a pat bo ɗum majjere. Kala majjere pat yaran yiite, wal iyazu billah. Deerɗiraaɓe, mi wasa hoore be mon hulugo Allahu azza wa jalla mawɗo. Hule Allahu azza wa jalla, ɗowtane Allahu azza wa jalla ngam yiɗugo Allah may, be mawningo mo, be tammugo mbarjaari maako, e hulugo yangada maako. Allahu azza wa jalla kanko on jeyaa e pat ɗo rewa mo ngam hulugo mo, e yiɗugo mo, e mawningo mo, e teddingo mo. Ɗo wajibi dow jeyaaɗo o yiɗa Allahu azza wa jalla yiide timmudunde, o rewa Allahu azza wa jalla feere mum, taata o hawrana Allah dewal maako. Yiɗugo Allah, ɓii Aadamaajo to ni o yiɗi Allah maako ɗon, ɗo mari alaamaaji ko hollata ɓii Aadamaajo ɗo yiɗi Allah maako, o ɗo yiɗi annabiijo maako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ɗon wi'a, aaya man on waɗa khutba men dow hannde dow aaya ɗo, Allah wi'i: "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum." Allah wi'i annabiijo wi'u himɓe, to ni on laatake on ɗo yiɗi Allah mo tagi mon, nden ka tokkiiɗam min annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min woni nelaaɗo maako. To on yiɗi am, to on yiɗi Allah may, on ɗo tokki am min annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, on ɗo waɗa ko mi umri mon, on ɗo dayti ko mi haɗi mon, Allah ɓaŋgiiɗo may o yiɗan mon, o yaafanan mon bo zunuubaaji mon. Deerɗiraaɓe, yiɗugo jeyaaɗo to yiɗi Allah maako ɗo, ɗum ɗo holla alaama, ɗum ɗo mari alaamaaji ko heftirte be maajum. O laata o tokki nelaaɗo maako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, o waɗa ko annabiijo umri mo, o acca ko annabiijo haɗi mo. Allah wi'i: "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni." Annabiijo wi'i himɓe, to on laatake on ɗo yiɗi am min Allah mo tagi mon, tokkeeɗam min annabiijo maako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma deerɗiraaɓe, ko moy ɗo aaja hannde haa zaman men o ɗo yiɗi annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A tawa goɗɗo ɗo luuti sunna annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabiijo umra huunde o waɗataa, annabiijo haɗa huunde o waɗan nde, o wi'a bo o ɗo yiɗi annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Deerɗiraaɓe, to goɗɗo aaji o ɗo yiɗi annabiijo sallallahu alaihi wasallam, o ɗo luuta annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nden ka aajo maako ɗo ɗum aajo fewre non non. Ba'du salaf, yoga salaf'en ɓe wi'i himɓe feere aaji ɓe ɗo yiɗi Allahu azza wa jal. Allah jippini aaya ko laarani haala yiide. Allah wi'i: "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni." Nden ka holli men deerɗiraaɓe yiɗugo Allah ɗo, to goɗɗo yiɗi Allah ɗo, o tokkan Allah may, o tokkan nelaaɗo maako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah yecci men to goɗɗo nuɗɗini Allah may, yiɗi Allah may, tokki annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɗume Allah may waɗanta mo? Yuhbibkumullah. Allah ɓaŋgiiɗo may yiɗan mon. To Allah ɓaŋgiiɗo yiɗi goɗɗo ɗo, deerɗiraaɓe, o warti o waloojo Allahu azza wa jal. Ko moy honni mo ɗo, honni Allahu azza wa jal. Allah wi'i: "Man aada li waliyan faqad azantuhu bil harb." Ko moy honnani yam giɗo am mo mi yiɗi ɗo, mi hoosi alkawal mi haɓan be on may. Deerɗiraaɓe, to Allah yiɗi goɗɗo Allahu azza wa jal, Allah ɓaŋgiiɗo jaabana mo du'aaje maako. Allah ɓaŋgiiɗo reena mo duniya maako be laahira maako. Deerɗiraaɓe, nonnon bo Allah yaafanan ɓii Aadamaajo mo tokki Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah yaafanan mo zunubaaji maako ɗi fuu maaji. Ɗo ɗon holla men ɗume woni ɓendallooje yiɗugo Allahu azza wa jalla be tokkugo Annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah wi: "Ya allazina amanu, man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu bi qawmin yuhibbuhum wa yuhibbunah." Allah wi: "Ya onon nuɗɗinɓe Allah, ko moy hefniti acci diina maako, diina Islaama ɗo, wi o walaa ko yaali o be diina Islaama, o torray Allahu azza wa jal, o torray Islaama ko peetel. Fasawfa ya'ti Allahu bi qawmin yuhibbuhum wa yuhibbunah." Allah waddan himɓe feere, ɓe yiɗa Allah may, Allah may yiɗa ɓe. Holli men deerɗiraaɓe, to goɗɗo yiɗi Allahu azza wa jal, o tokki diina Annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah Ɓaŋgiiɗo yiɗan mo, Allah Ɓaŋgiiɗo wartiran mo o ɗon nder walo'en mum. Ɗon nder alaamaaji deerɗiraaɓe gooŋɗugo ɓii Aadamaajo haa yiɗugo Annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ni Annabiijo yiɗi huunde, Allah yiɗi huunde, nafsu maako bo ɗon yiɗi huunde feere, o laara ɗume o artirta. Ɗon nder alaamaaji may ɗo, o hoosa ko Allah yiɗi, o artira deydey ko nafsu maako yiɗi. E ɗabi'a nokkuure maako ko yiɗi, e ɗabi'a nafsu maako ko yiɗi, daga jawdi maako, daga bandiraaɓe maako, ko ɗumejum. To Allah be Annabiijo wi huunde ɗo, walaa ko hoosata o jo'ina haa yeeso, law kanjum sakkita ɓaawo, waɗataako. Allah Ɓaŋgiiɗo yecci men: "Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'tiya Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma zalimin." Allah wi Annabiijo yecci ɓe, to ni saaro'en mon, malla bo ɓikkon mon, e deerɗiraaɓe mon, e teeɗiɗaaɓe mon, e bandiraaɓe mon, e jawle ɗe on faggiti, e filuuji on ɗon hula taata on waɗa asar haa filuuji may, e ci'e mon on ɓuri yerdango mon haa mon, on ɓurni ɗum deydey ko Allahu azza wa jalla yiɗi, on ɓurni ɗum dow Allah be Nelaaɗo maako, e waɗgo jihad haa laawol maako, nden kam heɗite yangada, haa to Allah may waddini mon yangada may. Deerɗiraaɓe, holli men walaa no goɗɗo hoosira baa maako o ɓurna dow diina Allahu azza wa jal, e non bo ɓikkon maako, e non bo deerɗiraaɓe maako, e non bo rewɓe maako, e bandiraaɓe maako, e jawle maako, e filuuji maako, e ci'e maako. Walaa no ɓii Aadamaajo hoosa ɗum ɓurnira ɗum dow Allahu azza wa jalla be Annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E to goɗɗo hoosi kuuje jeetati, gootel nder jeetati may, malla bo jeetati may pat o ɓurni dow Allah be Annabiijo, Allah wi o reena yangada, tammi mo jippango. Allah Ɓaŋgiiɗo ɗo, o handitata fasiki'en. Ibnu Kasir rahimahullah, o ɗon wolwa haala ko laarani tafsiru aaya ka en janngi ɗo. O wi kuuje jeetati ɗe Allah limti ɗo, to ni kanjum ɓii Aadamaajo ɓurni dow Allah be Annabiijo maako, e waɗgo jihad haa laawol maako, ni kam ɓii Aadamaajo may heɗita, malla bo himɓe may ɓe heɗita, ɓe reena masiibo toy Allah may yoofanta ɓe. Kanjum deerɗiraaɓe, as-sabiquna al-awwaluna, as-salafuna salih, daga muhajirin, himɓe on daga eggi Makka hooti Madina, e ansar himɓe Madina, himɓe tokkiiɓe laawol maɓɓe ɓe mbooɗeenga, sahaabo'en, ɓe kamɓe ɓe hoosi deydey ko Allah yiɗata be ko Annabiijo yiɗata, ɓe ɓurni ɗum dow jawle maɓɓe, ɓe ɓurni ɗum dow yonkiiji maɓɓe, ɓe ɓurni, ɓe hoosi jawle maɓɓe, ɓe hokki nafaka fi sabilillah ngam laawol Allahu azza wa jal. Ɓe hoosi ɗum, ɓe ɓurni, ndikkana ɓe mbare dow diina maɓɓe meeme. Jawle maɓɓe ndikka timma kamɓe dow diina maɓɓe meeme. Deerɗiraaɓe, laaru muhajirin, himɓe Madina, ɓe acci ci'e maɓɓe, ɓe acci jawle maɓɓe, ɓe acci ɓikkon maɓɓe, ɓe joggi, ɓe hooti, ɓe tawti Annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngam haa ɓe faama diina Allah, ɓe rewa Allahu azza wa jalla, ɓe heɓa aljanna. Ɓe ɗon waɗi ɗo ngam ɗume? Yabtaguna fadlan min Allah. Ɓe ɗon ɗaɓɓita Allah, moƴƴere daga haa Allah, wa ridwanan, be Allah may yerda ɓe. Wa yansuruna Allaha wa rasulah. Ɓe ɗon walla Allah be Annabiijo maako. Allah wi maɓɓe, "Ulaika humus sadiqun." Ɓe ɗo kamɓe gooŋɗuɓe haa diina maɓɓe. Deerɗiraaɓe, laaru sahaabo'en Annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam be salafuna salih, a laara no ɓe woni hannde, no ɓe woni yaake may, be no en woni hannde enen julɓe. Kamɓe ɓe gooŋɗi be Allahu azza wa jalla, Allah gooŋɗi be maɓɓe. Radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah yerdi ɓe, ɓe yerdi Allah. Ɗuuɗɗum nder men hannde, deerɗiraaɓe, o hoosa giɗaaɗe nafsu maako, malla bo giɗaaɗe nafsu goɗɗo feere, malla bo ra'ayi goɗɗo feere, o ɓurna ɗum dow ɗowtango Allahu azza wa jal. To ni o ƴewnaama juulurde subaha masalan, o wi'a ndikkana mo o ɗaana, ndikkana mo o fofta, o yiɗaa peewol meema mo, o yiɗaa o soofa, malla bo o sufta giɗaaɗe nafsu maako, malla bo fijirde nonnon, malla bo kuugal maako, o ɓurna ɗum dow juulde. O jaabataa ƴewnaandu Allahu azza wa jal. O jaaba ƴewnaandu shaytan be giɗaaɗe nafsu maako, be tokkitango nafsu maako. To o ƴewnaama haa juulde, o nani ɓe seetini zuura malla bo asira, o ɗon haa kuugal maako, o ɗon haa filu maako, o ɓurna duniya dow laahira, o huusita dow soggu be sorrita, be kuugal duniya, o yahantaa juulde ɗo. O yedda umroore Allahu azza wa jalla. Allah wi, "Ya ayyuhallazina amanu, iza nudiya lissalati min yawmil jumu'a, fas'au ila zikrillahi wa zarul bay'." Allah wi, ya onon nuɗɗinɓe Allah, to ni seetinanaama juulde nyande jum'aare, yawɗe lawlaw on dillana juulde may, acce soggu. Kanjum moodiɓɓe to ɓe seeti seetinango liman warta wa'a dow mimbar ɗo, yaake may ko ɗume harmi ko lutti juulugo tan, deerɗiraaɓe. Allah wi masalan, wolwi haala juulugo. "Fi buyutin azina Allahu an turfa ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار، ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله، والله يرزق من يشاء بغير حساب. Allah wi'i haala ko laarani seytinaango, to seytinaama ɗo haa suuɗi. Allah may duŋi cuuɗi ɗo ɗe nyiɓe, juulirɗe ɗe nyiɓe. Innde Allah inne haa maaje. Innde Allah may senne haa juulirɗe ɗo fajira be kiikiiɗe. Moy en sennata Allah may wara haa juulirɗe may rewa Allah may, senna Allah may fajira be kiikiiɗe may? Rijal, ɗum worɓe on. Holli ma to goɗɗo on, o nanan seytinaango wara haa juulirde ɗo na o walaa nder worɓe. Ngam rewɓe on Allah duŋani juula saare. Allah wi'i ɗum worɓe on, finu maɓɓe suklataa ɓe, soggu maɓɓe suklataa ɓe, ɓe acca juulugo, siftorgo Allah, be ɓoosugo juulde, be ittugo zakka. Kamɓe on, kamɓe kam, to ɓe nani innde Allah ƴewnaama ɗo, ɓe anndi kamɓe ɓe ƴewnaama, hayya ala sala, hayya ala fala. Ɓe ɗo, yakhafuna yawman tataqallabu fihi al-qulubu wal absar. Ɓe ɗo hultora nyalawmaare nde Allah ɓerɗe firtete be maare, haa nyalawmaare be giiɗe, ɓe ɗo hula nder darngal. Ngam ɗume bo ɓe watta banni may ɗo, to ɓe nani seytinaango ɓe yaawana juulirɗe ɗo, ngam ɓe yiɗi Allah may warja ɓe ahsana ma amilu, ɓurduɗum wooɗugo deydey ko ɓe huuwi. Wa yazidahum min fadlihi, Allah may ɓeddana ɓe moƴƴere maako. Wallahu yarzuqu man yasha'u bi ghayri hisab. Allah ɓaŋgiiɗo ɗo, o riska mo muuyi ko luuti koruse. Allah holli men ne kawli men to en ɗo juula ɗo, bana no juulirte, en ɗo andi diina men ɗo, Allah may riska men min ghayri, ko haa wakkere en tammay sam, deerɗiraaɓe. Deerɗiraaɓe, goɗɗo mo moftata jawdi be laabi ɗi Allah harmini, bana riba, be zambaaji, be fewre, be nyaamugo jawle atiime'en, oo ɗo o ɓurni jawdi maako dow yiide Allahu azza wa jalla be Nelaaɗo maako. Goɗɗo collo, masalan, soleengol maako waɗi o haɗa haqqeeji Allah je wajibi dow maako haa jawdi maako. O ittataa zakka, o waɗataa nafaka fi sabilillah, on may ɗo o sufti yiide duniya, o ɓurni dow yiide Allah be annabiijo maako. O yejjiti Allah ɓaŋgiiɗo ɗo wi'a, "Wala yahsabanna allazina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khayran lahum, bal huwa sharrun lahum." Taata yimɓe on ɓe jikko, taata ɓe ɗo, ɓe haɗata ko Allah hokki ɓe, ɗiɓgo e jawdi maako, moƴƴere maako ɗo, ɓe wi'a ɓe ittataa zakka. Taata ɓe tamma ɓe ɗo waɗana hoore maɓɓe khayru, ɗum sharru on ɓe ɗo waɗana hoore maɓɓe. Deerɗiraaɓe, saaro masalan yaake ɓe wi'ata mo ni o wardi be ɓikkon ma haa juulurde. Wardi be ɓikkon ma haa juulurde. Yaaru ɓe juulurde, hisnu ɓe nastugo jahannam, hollu ɓe diina Allah. Allah mon wi bani, "Ya allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Ya onon nuɗɗinɓe Allah, hisne hoore mon nastugo jahannam. Hisne ɓikkon mon nastugo jahannam. O nana banni ɗo o wi'a, "Kay, ko moye juulana hoore mum? O juulan haa saare, o juula haa fottini mo fuu." Annabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, "Muru awladakum bis salati li sab'in, wadribuhum alayha li ashrin." Umre ɓikkon mon juulugo to ɓe sikki duuɓi 7 ɗo, walaa no watta a juula e ɓinngel ma juulu. Haa to gorko juulata, haa juulurde nde ka sey a warda be ɓinngel ma. E non bo to ɓe sikki duuɓi 10 ɓe juulay ɓe fiyeteeɓe. A tawa ɗo walaa ko yaali mo be umroore Allah, walaa ko yaali mo be umroore Annabi sallallahu alaihi wasallam, o acca ɓikkon maako haa juulurde, o acca ɓikkon maako haa saare ɓe ɗo ɗaani, o yaha o juula subaha o warta, amma yaake lekkol ka o findina ɓe, ɓe yaha lekkol. Ngam ɗo ka ɗume? Kanjum ka ɗum avenir maɓɓe on. Taata o fijira avenir maɓɓe. Avenir ɓinngel ma to o anndaa diina Allah ɗo, ko a janngini mo pat huunde meere o naftirta be maare. O nafataa hoore maako, o nafataa ummaatoore. Diina Allah ɗon ne aynata, ko anndi pat tokka ɗon. To o anndi o be diina Allah, o janngi lekkol maako ɓurti wooɗugo. O be diina maako o heɓi jawdi ɓurti wooɗugo. O be diina maako o heɓi daraja feere ɓurti wooɗugo. Ko a anndi pat diina on artata, deerɗiraaɓe. Amma a tawa julɓe Allah warti ɓe faalataa umroore Allah. Ɓe faalataa umroore nde Annabi sallallahu alaihi wasallam. O acca ɓikkon maako haa saare, ɓe warataa juulurde, walaa ko yaari mo. Ɓe anndaa juulurde. Sey to ɓinngel fottini mi yaha juulurde, to fottinay bo a juula saare. To o waɗi banni may ɗo, o hoosi yiide ɓikkon maako. O ɓuri dow yiɗugo Allah be Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko o yeddi Allah, ko ɓe yeddi Allah, walaa ko yaari mo. Walaa ko yaari mo. Ko ɓe acci wajibi ko Allah wajibi dow maɓɓe, walaa ko yaari mo. O hoosi yiide ɓikkon maako ɗo, o ɓuri dow yiide Allahu azza wa jal. Waato ɓikkon maako taata tikkana ɓe o findina ɓe ɗo. Jonta a findina mi njamndi 5, jonta ɗo njamndi 5. Jonta ɗo yaake lekkol on na sakko. Yaake nyaamugo on waɗi na. Taa ɓikkon maako tikkana mo. Taata ni ɗo, ndikkana mo ɓikkon maako, tikkana mo Allah ka, walaa ko yaari mo, to tikkana mo. Taa tikkana mo fu walaa ko yaari mo. To goɗɗo waɗi banni ɗo, deerɗiraaɓe, o holli kanko ɗo yiide ɓikkon maako on o hula, on o mari haaje. O ɓurni dow yiide Allah. Tikkere ɓikkon maako ɓurana mo dow Allah tikkana mo. Deerɗiraaɓe, Ibrahima Khalilullah, Allah umri mo hirsu ɓinngel ma. Ɓinngel bo haa o naywi on Allah hokki mo ɓinngel. O ɗo diwnana ngel. Allah ɓaŋgiiɗo haa jarriba mo laara. O ɗowtanan Allah, o ɗowtantaa mo, Allah mo ɓinngel ngel a mari ɗo hirsu ngel. La hawla wala quwwata illa billah. Allah jarribi mo, ɓinngel gootel o mari, haa o naywi bo o heɓi ngel, Allah mo hirsu ngel. Yaake o wi Allah non umri yam mi hirsan ɓinngel ɗo. O yecci ɓinngel, ɓinngel bo nde Allah on umri ma kam min bo mi ɗowti. Allah ɓaŋgiiɗo nde tabiti fakat o hirsan ɓinngel maako, Allah jippini jawdiri mbaare mo kay. Ibrahima ko mi waɗa ma ibtila ngam jarriba ma mi laara. Derɗiraaɓe, Allah sowti mo be njawdiri mapindiri, haa hannde ɗon layha ngam maajum. Allah seyni mo ɓaawo ɗon na kanjum tan, seyni mo kay Annabi Ibrahim, ɓinngel gootel ngel a mari ɗo, mi hokkete ɓinngel feere bo, debbo ma danyan ɓinngel feere, innde maagel Ishaq. Ɓaawo Ishaqa bo a heɓan ɓinngel feere bi'eteengel Yaqub. Subhanallah. Holli ma to a ɗowtani Allah haa ɓikkon ma ɗo, a holli kon diina Allah, Allah waddante ɓikkon barkantehon, nafoohon, suddooɓe ma asiri. Amma to a wi'i an ɗo ɓikkon ma ɗo, a yiɗi ɓe daada haa duniya, wallahi a majji laawol, a majji laawol. A ittata laawol bo haa a maaya. Ko nda ɓikkon ma ɗo ɓe nafata ma, na duniya ma, na laahira ma. Ɓe nafata hoore, ɓe nafata ummaatoore. Hannde ɗume ɓikkon ɗo waɗana saaro'en? Ɗume ɓe ɗo waɗana men? Goɗɗo duuɓi cappanɗe kaza, baa maako ɓadi maayugo, ɗume waɗanta ɗum? Annda to kul Allah ka, to a maayi wi ma Allah yaafa, rabbi ighfirli wa li walidayya, o dingan waɗango ma do'a. Amma hannde kana wala ko ɓikkon waɗana men enen saaro'en kam. Ɗume ɓinngel waɗanta ma? Haa a naywi on, a ɓadi maayugo, ɓinngel maako wala sana'a, wala dala. Ɗume waɗanta ma? Derɗiraaɓe, e ɗo holla men ɗo pat barka ɗowtango Allah on Annabi Ibrahima heɓiri ɗo. Holli men en bo to en ɗowtani Allah ɓikkon men ɗo, en huli Allah, en holli ɓe diina Allahu azza wa jal, Allah barkiɗinan ɓe, Allah enɗan ɓe, Allah wondan be maɓɓe, Allah waɗanan ɓe kamɓe ɓikkon maɓɓe bo latta ɓikkon barkantehon, zurriya maɓɓe pat zurriya ɗume, latta julɓe laaɓɓe, nafooɓe Allah, nafooɓe diina Islama, nafooɓe hoore mum. Derɗiraaɓe, bana ɗo wajibi ɓii Aadamaajo o yiɗa Allahu azza wa jal, ɗo wajibi o yiɗa annabiijo maako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yiide annabi sallallahu alaihi wasallam ɗo tokki yiide Allahu azza wa jal. Anas ibn Malik radiyallahu anhu yaqul, qala nabi sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Annabi sallallahu alaihi wasallam wi, gooto mon nuɗɗinta, sey to yiide nde o yiɗi yam ɗo ɓura no o yiɗiri saaro maako, o yiɗiri ɓikkon maako be himɓe ɓe fuu maɓɓe. Derɗiraaɓe, sahaabo'en annabi sallallahu alaihi wasallam ɗo Allah ɓaŋgti daraja ɓe ngam ɓe yiɗi annabiijo yiide wala ko nandi bana maare. Bukhari filli hadisol an Umar ibn Khattab, o wi annabiijo, wallahi annabiijo, an on mi ɓuri yiɗeego haa am. Mi ɓurni ma dow yiide dow kala ko ɗumejum, amma hoore am kam, mi ɗo yiɗi hoore am ɓuri no mi yiɗiri hoore ma. Kamɓe ko woni haa hoore ɓe ɓe accata, wala nafekaaku. Annabiijo mo, la wallazi nafsi biyadi, hatta akuna ahabba ilayka min nafsik ya Umar. Annabiijo mo, kay Umar, a yiɗi, yiide a yiɗi am ɓuri no a yiɗiri yimɓe pat haa duniya ɗo, sey nafsu ma ɗo, kay, yiide nde a yiɗi am ɗo, sey to ɓuri no a yiɗiri hoore ma fuu. To na non a nuɗɗinay. Umar wi mo radiyallahu anhu, fa innaka al-ana ahabba ilayya min nafsi. O wi annabiijo, jonta kam, an on mi ɓuri yiɗugo ɓura no mi yiɗiri nafsu am pat. Annabiijo mo, al-ana ya Umar, al-ana ya Umar, jonta kam a nuɗɗini. Derɗiraaɓe, laar julɓe Allah. Ɓe haɓa ɓe maayi ngam laawol Allah, himɓe noy maayi, ɓe jawle maɓɓe timmi, ɗume ɓe gure e meeji ɓe haa Makka ɓe ngam ɗum ngam diina Allah. Amma enen hannde ɗo derɗiraaɓe, wiigo ɓinngel ma ummu en dilla juulurde goɗɗo waawata. O wi'a ma kay na o mawnina, kanko fuu habdana hoore maako. Derɗiraaɓe, Annabi sallallahu alaihi wasallam, kanko holli men khayru. O wangini men laawol kisndam, o wangini men laawol watta en nana belɗum duniya be lahira, o hisni men, o rentini men sharru be halakuye, be sababu maako en handiti yiide maako ɗo, ɗo wajibi en tokka mo, en ɗowtana mo. Ko moye aaji o ɗo yiɗi Annabi sallallahu alaihi wasallam, o tokkata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malla bo aaji o ɗo yiɗi Annabi sallallahu alaihi wasallam, o tokkata sunna Annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Derɗiraaɓe, to en ɗon wolwa haala sunna ɗo, himɓe jur faamay ko woni sunna. Ɓe wi'a ma ɗo farillaaji ma na min timmu tawi maaji sakko sunnaaji. Sunna Annabiijo ɗo, Annabiijo umri huunde, Annabiijo waɗi huunde, goɗɗo waɗi haa yeeso Annabiijo, Annabiijo yankiray huunde. Ɗon ɓe wi'ata sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malla bo sifa Annabi sallallahu alaihi wasallam, tagdi maako, malla bo gikku maako. Ko moye ɗo aaja o yiɗi Annabiijo, tokkay sunna Annabiijo, o ɗo tokki bid'aaji, o tokkay Annabi sallallahu alaihi wasallam, o yiɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nin kam o wi o yiɗi Annabiijo, ɗo ma ɗo yiide may ɗo nde wala maana ko peetel. Ngam yiɗugo Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗo doola ɓii Aadamaajo o waɗa ko Annabiijo may waɗi, o acca ko Annabiijo haɗi. Allah azza yaqul, "Man yuti'ir rasula faqad ata Allah." Ko moye ɗowtani Annabi sallallahu alaihi wasallam, nelaaɗo maako ɗo, nden kam o ɗowtani Allah. Ko moye ɗo aaja o yiɗi Annabi sallallahu alaihi wasallam, o luuta sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, o rewira Allah be bid'aaji be pewe, o ɗo fewa haa deydey ko o wi ɗo fewowo. Ɗo nder alaamaaji derɗiraaɓe yiɗugo Allah, yiɗugo jeyaaɗo yiɗi Allah maako be nelaaɗo maako ɗo, o yiɗa ɓe Allah yiɗi, o yiɗa ɓe Annabiijo yiɗi. Allahu azza wa jalla ɗo yiɗi muhsinin, waɗooɓe mboondi. Allah ɗo yiɗi hulooɓe Allahu azza wa jal. Allah ɗo yiɗi himɓe tuubooɓe. Allah ɗo yiɗi himɓe senooɓe. Qur'an be sunna ɗo hebbini hollugo sifa ɓe Allah yiɗi be ɓe Annabiijo yiɗi haa jeya maako mu'minin. Be bo ko Allah may yiɗata kuuɗe maɓɓe be gikkuuji maɓɓe. Wari haa Bukhari be Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, "Salasun man kunna fihi wajada halawatal iman. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah, وأن يكره أن يعود في الكفر بعد إذ أنقذه الله منه كما يكره أن يقذف في النار. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuuje tati, to ɓii Aadamaajo ɗe ɗon haa maako, o nani belɗum iimaanaaku maako. Kuuje tati, to ɗe hawri haa ɓii Aadamaajo, o nani belɗum iimaanaaku maako. Arande may, yiide nde o yiɗi Allah be annabiijo ɗo ɓuri yiide ko ɗumejum. O yiɗa Allah yiide walaa ko nanndi bana maare, o yiɗa annabiijo bo walaa yiide ko nanndi. Yiide maɓɓe ɗo ɓura yiide ko moyjo. E non bo o yiɗa ɓii Aadamaajo ngam Allah tan, naa ngam maslahaaji duniya. Ɗon ɗiɗaɓo may. Kadi bo o wanya o lorta haa keferaaku ɓaawo Allah may wurtini mo haa keferaaku, bana o wanyata ɓe sakkina ɓanndu maako wula nder yiite. Deerɗiraaɓe, Islaama ɗon mari mbeleenga. Islaama ɗon mari belɗum. Kayata muumini'en hulooɓe Allahu azza wa jal, belɗum ɓe nanata ɗo walaa mo nanta. Naa lamlamɓe, naa marɓe jawdi, naa ko ɗumejum. Ngam ɓe ɗon wondi be Allahu azza wa jalla be annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanyum Allah bo sakkinana ɓe belɗum wondugo be Allah ɗo haa ɓerɗe maɓɓe. Ibn Abbas radiyallahu anhuma, o wi ko moye yiɗi ngam Allah, o wanyi ngam Allah, o yiɗi ngam Allah, o honni ngam Allah, be may ɓii Aadamaajo heɓirta walyangal. Ɓii Aadamaajo heɓataa belɗum iimaanaaku maako. Walaw kasurat salatu, ko juule maako no ɗuuɗiri, e suumayeeje maako, sey to o woni banni. Bay go o yiɗa goɗɗo ngam Allah, o wanya ngam Allah, o honna ngam Allah. Amma o wi ɓurna yiide yimɓe pat warti hannde dow kuugon duniya. To goɗɗo, mi ɗon mari intérêt be maako ma, mi ɗon yiɗi mo. To ko mi heɓata maako ma, mi ɗon yiɗi mo. To walaa ko mi heɓata maako bo, walaa ko yaala be maako. O wi bo yiide, irin yiide duniya ɗo kay nafataa ko peetel. Ngam nde nafataa. Deerɗiraaɓe, ko moye yiɗi Allahu azza wa jal, o yiɗi ngam Allahu azza wa jal, Allah Ɓaŋgiiɗo yiɗan mo. E ko moye honni ngam Allahu azza wa jalla ɗo, Allah Ɓaŋgiiɗo ɗume? Yiɗan mo, wondan be maako. Deerɗiraaɓe, to goɗɗo yiɗan, yiɗa ngam Allah, wanya ngam Allah. E to goɗɗo laatay banni bo, Allah mo yiɗataa mo. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Allah wi, waliyo Allah ɗo, kanko woni waliyo en ɓen nuɗɗinɓe, bay ko kanko woni yiɗata ɓen nuɗɗinɓe. Allah Ɓaŋgiiɗo wurtina ɓe daga nyiiɓe keferaaku, yaara ɓe annoora iimaanaaku. Himɓe hufraniiɓe Jawmiraawo bo, waliyo en maɓɓe ɗo, at-tawaghi, sheyɗanji maɓɓe, minal jinni wal ins. Wurtina ɓe daga haa annoora, yaara ɓe haa nyiiɓe. Ɓe ɗo kamɓe on himɓe yiite, ɓe duuman haa yiite, Allah reenu en. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، يمن على من يشاء من عباده بالإيمان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. En yetti Allahu azza wa jalla jawmu tageefooji. O moƴƴa deydey dow ɓe o muuyi iɓgo e jeya maako be iimaanaaku, Allah waɗi en nder maɓɓe. En ɗon seedi walaa deweteeɗo be goonga sinaa Allahu azza wa jalla, o gooto, walaa kawtiɗɗo haa dewal maako. En ɗon seedi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗum jeyaaɗo maako, ɗum nelaaɗo maako. Allah sala dow annabiijo Muhammad e dow aalo'en maako e sahaabo'en maako tokkiiɓe laawol annabiijo be mbooɗeenga haa nyande darngal. Ɓaawo non, yaa onon juulɓe, hule Allahu azza wa jal, annde ɗon nder alaamaaji yiɗugo Allah, wanyugo ko Allah may wanyi. To goɗɗo ɗon nder hollata o ɗon mari, o ɗon yiɗi Allah ɗo, o wanya ko Allah wanyi daga himɓe, daga kuuɗe, daga honnguɗi. Allah wi, "إن الله لا يحب كل مختال فخور." Allah Ɓaŋgiiɗo yiɗaa goɗɗo on kala mawnitiiɗo dajjoowo, Allah yiɗaa mo. Allah wi, "والله لا يحب الظالمين." Allah Ɓaŋgiiɗo yiɗaa toonyooɓe. Allah wi, "والله لا يحب الفساد." Allah Ɓaŋgiiɗo yiɗaa bononda. Ɗon waajibi dow muuminiijo o yiɗa Allah, o yiɗa Allahu azza wa jal, o wanya ko Allah may wanyi. Allah wi, "يا الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء." Yaa onon nuɗɗinɓe Allah, taata jogite konne'en am be konne'en mon ɗum yiɗiɗaaɓe haa ɓerɗe mon. Allah wi, "يا الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم." Yaa onon nuɗɗinɓe Allah, taata yiɗe himɓe on ɓe Allah tikkani. Banni Allah Ɓaŋgiiɗo may waajibi dow muumini'en ɗo, ɓe wanya gedde. Ɓe wanya gedde daga keferaaku, daga gedde ɗe fuu maaje, ngam Allah Ɓaŋgiiɗo ɗon wanyi gedde, ɗon wanyi keferaaku. O wanya bo o lorta keferaaku ɓaawo Allah wurtin ma keferaaku ɗo bana o wanyata o sakkina nder yiite. Deerɗiraaɓe, en annda kala yiide pat, to ni yiide may mahiraama dow geddal, dow yeddugo Allah, dow kuugon duniya, nyande darngal yiide may nde wonnan. Allah wi, "الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين." Yimɓe yiɗootirɓe pat nyande darngal ɗo, ɓe pat ɓe warta ɓe honnootirooɓe nyande may, sey hulooɓe Allah. Hulooɓe Allah kam, goɗɗo seetan goɗɗo. O laara soobaajo maako, o hatta ɗum, o wi'a, "Wayne ɗo, mi hatti mo Allah am." Ɓe wi'a o ɗon nder yiite, o wi'a, "Allah am, mi duŋanin ma, jaɓa seeto, wurtina mo." Allah jaɓa seeta maako, wurtina mo yiite. Soobiraaku nafi na nafay? Nafi. E nonnon bo malla bo haa darajaaji maɓɓe feere feere nder aljanna, darajaaji ɗuuɗɗi. O tawa daraja on may, o tawi daraja maako, wi'a Allah ɓaŋtu daraja wayne, Allah jaɓa do'a maako be tornde maako, ɓaŋta daraja on may. Nden kadi deerɗiraaɓe, walaa ɓe yiɗootirta yiide may nde nafa sey yiide ngam Allah tan. Himɓe wi'ata masalan, Darngal nafsi nafsi kam banni ɗo ka daga yaake ɓe hiitay yimɓe. Amma to ɓe hiiti yimɓe ɓe timmini, yaake man shafa'a ɗon, annabiijo seetan, muumini'en seetan. Kanjum deerɗiraaɓe, ɓe wi'ama sawburu be hulooɓe Allahu azza wa jal. O nafete haa duniya ma, o wi'a Allah yaafu wayne ɓaawo mayde ma. Daga a maaya go bo yande feere o siftira ma, o wi'a wayne ɗo, o waɗana ma du'a ka annda Allah jaɓa. Wa da'watul ghaib mustajab. A maaya go bo a heɓa du'aaje maako. Haa lahira bo foti waɗana ma shafa'a. Amma an laaru soobiraaɓe ma be ɓe a wondi pat, walaa huloowo Allah nder maɓɓe. Kanjum yande darngal Allah wi: "Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, ya waylata laytani lam attakhidh fulanan khalila." O wi yande darngal ɗo, toonyoowo ɗo ngata kooli maako mone. O wi'a kon to mi jogiti, mi tokkino annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko waɗi min kam mi soobiri be wayne, o halki yam, o majjini yam. Deerɗiraaɓe, en hula Allahu azza wa jal, en faama aya ɗo Allah wi, to on laatake on ɗo yiɗi Allahu azza wa jal, tokki annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inchallah, silsila man haala yiɗugo annabi sallallahu alaihi wasallam be haqqeeji maako, en wolwata khutbaaji ɗo pat tokkindirɗi inchallah, khutba tati na ko nayi na inchallah. En hula Allahu azza wa jal, en tefa anndugo annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, en tefa anndugo sunnaaji maako, en tokka, en rewira Allah bana no o waddiri diina ɗo, o acciri ka, taata en ɓedda diina ɗo ko peetel, taata en usta ko peetel haa maaka. En hula Allahu azza wa jalla, en yetta Allahu azza wa jalla be o foondi men, o waɗi men en julɓe. O hokki men bo tokkugo annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Deerɗiraaɓe, ɓurɗum, ko ɓuri tilmugo haa nyalawmaare ɗo, ɗuɗɗingo salatu annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah umri waɗugo salatu annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah wi: "Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'ir rashidin zawil maqamil ula Abi Bakrin wa Umar wa Usmana wa Ali wa an sa'iri sahabati wat tabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa anna ma'ahum bi karamika wa rahmatika ya arhamar rahimin. اللهم أعز الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم أعز الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم أذل الشرك والمشركين في كل مكان. اللهم دمر أعداءك أعداء الدين في كل مكان. اللهم لا تحرمنا من الأمن والأمان وجميع بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم اجعلها سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم ارفع عنا الغلاء والوباء والفتن والبلاء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وخذ بناصيتنا إلى البر والتقوى، وارزقنا البطانة الصالحة التي تدلنا على الخير وتعيننا عليه. اللهم وفق جميع ولاة المسلمين لتحكيم شرعك واتباع سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل خير أعمالنا خواتمها، وخير أعمالنا أواخرها، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم استر نساءنا واحفظ بناتنا واهد شبابنا وأصلح أولادنا واجعلهم قرة أعين لنا يا رب العالمين. اللهم استرنا ولا تفضحنا، وأكرمنا ولا تهنا، وكن لنا ولا تكن علينا. اللهم اقبلنا وتقبل منا، وتب علينا وارحمنا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أقر أعيننا بنصرة الإسلام وعز الموحدين. اللهم أقر أعيننا بنصرة الإسلام في كل مكان وعز الموحدين في كل مكان، إنك خير مسؤول وأكرم مأمول يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من عبادك المتقين الركع السجود الشاكرين، وارحمنا وذرياتنا من سبل المفسدين يا أرحم الراحمين. اللهم احمنا وذرياتنا من سبل المفسدين يا رب العالمين. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة وآنس وحشتنا في القبور وأمن فزعنا يوم البعث والنشور والحساب. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين، واحفظنا بالإسلام قاعدين. اللهم احفظنا بالإسلام راقدين، ولا تشمت بنا الأعداء والحاسدين، واجعلنا هداة مهتدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، اذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.